Ya, Mbak silakan. dengan baju putih silakan maju untuk bertanya. Nama saya Anastasia Lestari dan saya seorang Katolik. Anastasia, kalau bisa kita potongin ya pertanyaannya ya. Karena I have to like. Sister, do you understand translate it. English? If Okay. you understand English, pose the question in English. So her name is Apabila Anastasia. Anda and she's memahami Catholic. Inggris, bahasa Inggris, semua English, pertanyaan akan she should be knowing English. bisa diajukan Mau dengan bahasa Inggris. Mau bahasa Inggris atau bahasa Indonesia? Indonesia aja. Indonesia. Iya. Okay. She wants to do it in Does she know Indonesia. English? No. She prefers Indonesia. Apakah dia mengerti bahasa Bahasa Inggris? Indonesia. Oke, silakan. Silakan. Kan seperti kita tahu, katanya hanya Islam yang diakui. Dan saya sebagai seorang Katolik, kenapa kalau setiap saya berdoa ke Tuhan saya tetap dijabah, tetap dapat mukjizat gitu. Kalau misalnya hanya Islam yang benar, apa doa saya itu hanya kebetulan dijawab atau Allah hanya kasihan aja sama doa-doa saya? Terima kasih. Okay. So The question posed is that I said that inna dina indal al-Islam, the only religion accepted in the sight of Allah is Satu-satunya Islam. agama yang diterima oleh di sisi Allah adalah Islam. Itu yang saya nyatakan. Dan kalau memang seperti itu, kenapa? Kenapa orang Katolik pun dijawab doanya? Islam adalah satu-satunya agama yang diterima di sisi Allah. Ini dinyatakan di dalam Al-Quran. Saya menyatakan itu karena Islam adalah satu-satunya agama yang memiliki solusi untuk masalah-masalah umat manusia. Apabila Anda mendengar kuliah ini, kuliah yang saya nyatakan tadi, Anda akan mendapat jawaban-jawabannya. Semua kitab-kitab suci tidak mampu menghadapi masalah-masalah yang dihadapi oleh umat manusia. Hanya Islam yang mampu menghadapi masalah-masalah umat manusia, bahkan hingga zaman saat ini. Saya percaya sama Bapak. Coming to your second question, that when she prays, Ketika Anda berdoa kepada Tuhan, kenapa doa-doa Anda dijawab? Hanya karena doa-doa Anda dijawab, tidak berarti siapa yang Anda sembah itu benar. Ketika Anda merasa bahwa doa-doa Anda diterima, tidak berarti Anda menyembah Tuhan yang tepat. Allah Subhanahu wa taala menyatakan di dalam Quran dan di banyak kitab, mintalah maka akan kuberi. Allah gives you rope to go to and fro. That means Allah, what you think, you ask for wealth. You think wealth is going to save you, Allah gives you wealth. Jadi Allah Subhanahu wa taala akan memberikan apa yang Anda inginkan. Jika jika Anda menginginkan harta, maka Tuhan akan memberikan Anda harta. Tapi tidak berarti Anda menyembah Tuhan yang benar. Allah Subhanahu wa taala, Tuhan, mengabulkan doa-doa Anda untuk menguji Anda. Apakah benar Anda menyembah Tuhan yang benar? Tuhan mencoba menguji Anda. There is not a single unequivocal statement in the complete Bible where Jesus Christ, peace be upon him, Dan says, sekali lagi saya "I am katakan God, bahwa di dalam how Bible it is worship me." tidak ada satupun pernyataan yang tegas menyatakan bahwa Yesus adalah Tuhan. That just because you pray to a false God, Jadi and your prayers apabila are Anda answered, merasa that doesn't Anda mean sembahyang that kepada seorang you Tuhan are praying yang to sebenarnya the true bukan God. Tuhan yang tepat, Almighty God tidak says berarti in the Quran and doa other Anda tidak scriptures, dijawab He oleh agrees Tuhan yang sesungguhnya. and gives you rope to go to and fro. So it is you who should realize who is a true God and who is Oleh karena not. itu Anda Which is harus the correct berpikir, religion or not. harus So if you put mengkaji the test mana of agama yang logic, benar. all the Gunakan religions logika will Anda fail except the Quran. If bahwa you put the semua test of agama science, gagal menghadapi masalah-masalah zaman kecuali Islam. so Quran is the only Semua agama religion which is gagal correct, and menghadapi all the masalah-masalah prophets, zaman melalui tuntunannya right from Adam, kecuali Noah, tuntunan yang Abraham, disampaikan di Moses, dalam Jesus, Al-Quran. Muhammad, peace be upon them all of them taught Bahwa nothing semua nabi, but Islam. semua Hope that rasul answers the itu question, sister. mengajarkan tidak lain dan tidak bukan hanya Islam untuk berserah diri kepada Tuhan. Saya pribadi emang kayak kalau berdoa lebih prefer ke Allah Bapa dibanding ke Yesus sendiri, karena
emang kalau menurut logika saya juga Masih English. kok Tuhan waktu mau Yesus waktu mau disalib aja masih berdoa sama Tuhan. Okay, so when Jesus was going to be crucified, he also prayed to God. I prefer praying to God alone, not to Jesus. Baik, Mbak, untuk yang penjelasan pertama dari Dr. Zakir Naik, apakah sudah mengerti tadi bahwa yang pertama Islam is the best religion for humankind. Yang kedua, berdasarkan scientific error, there is no single mistake di Quran yang ditemukan. Yang itu dulu, nanti habis itu baru. Brother, I feel let him do. He's doing a better job, please. Let him do. Brother, can you translate the question to me? Okay. So I'm just going to ask. And sentence by sentence. Boleh. Okay. Okay, so what she is asking is, okay, what she is asking is that she prays preferably to God. And first, please accept our apologies if there are mistakes, because I am personally learning the language to English also. So we are all here to learn, inshallah. Yeah, we're all here to learn. So excuse me, can I ask you to repeat? Boleh tolong diulangi pertanyaannya, please? Tapi dipotongin dikit-dikit dulu, gitu ya. Oke, silakan. Jadi Kalimatnya. intinya kalau So the saya point berdoa is, ke Allah Bapa, I pray to kenapa God. doa saya the masih Father. tetap terkabul? I usually do that. And I feel that my prayers are answered by God. When she prays to God, her prayers still come true. Yeah, terkabul, still come true. Yeah? Okay, the next part. To Allah Bapa. She prefers to pray to God the Father, not to Jesus. And she feels that God the Father. And she feels that Yeah. So when she prays to her God, prayers are answered by doing that. when So she prays to God the Father, not to Jesus Christ. That's what. the Lord Savior, God the Lord Savior. So when she prays to God, well, the Lord Savior, her prayers. I'm sorry. I'm here to help. Okay. She said, I think that she already understand her first two questions, Okay. and she responds that. In fact, yes, she more comfortable when she prayed to the Father God, not the Jesus. So the Father of the Jesus. She is more comfortable to pray to the Father of the Jesus than to the Jesus Christ itself. She said that. She responds to your answer. That's her response to your answer. Sister, can you repeat the last part, Sister Odessa? What was the response to the answer? She declared Dia that faham bahwa she's more dia lebih comfortable nyaman when she prayed ketika dia to the berdoa Father of kepada Jesus, ayah not to Yesus, the bukan Jesus itself, kepada not to Yesus Jesus itu Christ, sendiri. because Does she believe Jesus is God, or does Apakah she dia believe percaya that Yesus Jesus itu is the Tuhan messenger atau of God? Yesus adalah utusan Tuhan? Apakah dipercaya Yesus? Yes. Now she believes that Sekarang dia Jesus percaya is bahwa a messenger of God. Yesus So if she adalah believes utusan. Jesus Apabila is dia the percaya messenger Yesus of adalah God, utusan Tuhan, and she's dan praying ketika to the God of berdoa Jesus, kepada peace be upon him, then she's Tuhan praying to Yesus, the true dan God. maka dia berdoa kepada Tuhan yang tepat. But for her, the God is still Untuk dia, the Tuhan Father of the Jesus, adalah not Allah. Ayah No, dari Yesus, Father of Jesus. ayah. If you are saying Jadi Father apabila means kita God lihat of Jesus, then no problem. Tuhan dari Yesus tidak masalah, karena Allah subhanahu Subhanahu wa Ta'ala, kita adalah semua adalah anak dari Allah. Apabila dia berbicara tentang Tuhan Yesus, dia menyembah Tuhan tersebut dan dia menyembah Tuhan yang sesungguhnya. Kalau kamu percaya bahwa Yesus itu masih berdoa kepada Allah, maka kamu percaya dengan Tuhan yang benar, yaitu Allah. Iya. Yang Einstein. Ya, abis dari tadi kan kayaknya masih ada ini.
Sister, does she believe? Apakah dia percaya? Sister. MashaAllah, you have got 5-10 translators now. Ada 5 penerjemahnya. Okay. I will just present I the wish question. I knew Bahasa. I wish I knew Saya Bahasa. tahu Okay, let me help her. She still believe dia in percaya her God, bahwa Tuhan, toward the Jesus. Are you still believe in your God? Or you want Not to the turn question your of own belief? God, even I believe in my God. Ask her, tanya is dia Jesus God or apakah messenger of Yesus God? Tuhan atau utusan Tuhan. Apakah Yesus itu adalah Tuhan atau Messengers of the God. Sorry? Anak Tuhan, dia percayanya. Jesus is the Son of God. Adalah That's what she believes. Anak Tuhan, itulah yang dia percaya. Son of God. She Son believes Dia percaya bahwa that Jesus is Yesus the Son of adalah God. anak God Tuhan. has got sons by the tons in the Bible. Adam, Tuhan, the son of God. Adam Abraham, adalah the salah son of satu God. All those who are anak led by the Tuhan. Spirit of God are Tapi sons of Tuhan, God. So if you say son jadi is apabila a kita godly lihat, person, I have got no problem. saya tidak But masalah if dengan it is tersebut. Tapi begotten apabila son, then he's not the Tuhan begotten dan son anak, of God. itu berarti You mean tidak to ada. say Jesus is the begotten son of God? Does she mean that Apakah Jesus dia is the bermaksud begotten bahwa son of Yesus God? adalah anak I know to dari translate Tuhan? Begotten is difficult. Yang melahirkan Yesus, bapaknya Yesus. I don't know. She doesn't know, sir. I would request her to read the translation Coba of the baca Quran. terjemahan Al-Quran, Because karena Allah does not Allah beget. tidak punya Allah does not anak. beget, and even the Bible, dan bahkan Injil, the verse in the Bible, ayat Gospel dalam of John, Al-Quran, chapter Yahya, number 3, verse number 16, which says, nomor 16 For God mengatakan so loved bahwa the world that He gave His only begotten Son, whosoever believeth in Him shall dan not die, tidak but have akan everlasting meninggal life. untuk This seumur hidup. word Itu begotten artinya has been thrown out from telah the Bible dilempar as dari interpolation, Injil as a fabrication, sebagai as a buatan, concoction by the Christian sebagai scholars. hal yang This word diubah oleh begotten Kristen. is an interpolation. Kata-kata So if menuhankan you say itu Jesus tidaklah is benar. Jadi apabila Son of Yesus God, adalah meaning anak a Tuhan, godly person, I've got seperti no Tuhan, objection. saya tidak But akan if you menentang. say Tapi begotten apabila son, andang it's an anak yang interpolation in the dituhankan, Bible, it's a fabrication. maka itu adalah He's not suatu the begotten buatan. son, but he is Dia a messenger adalah of God. utusan dari Tuhan. Hope Itu yang answers benar. the question. Itu yang benar. Can we have the next question? okay? This will be the final. This will be